Halo semua, selamat pagi dan selamat sejahtera Tempinai. Selamat datang ke channel King Tripo Solo, channel memikat burung liar. Salam hormat kepada sipu-sipu Toyota yang saya hormati selalu. Tidak lupa juga kepada penonton-penonton dan juga yang sudah mensubscribe di channel King Tripo Solo. Ribuan terima kasih saya ucapkan kepada Anda semua. Oke Tempinai, ini pagi Tempinai kita lanjut lagi mencari burung sarindit kaki kuning Tempinai. Kita lanjut. Tidak tahu kenapa Tampinai. Tiba-tiba nih sarindit dia di sini lari mengajut. Atau Tampinai melekat ke tidak di Tampinai ada pulut saya taruh. Ada dada lagi di Tampinai. Tunggu dia mengapar lu Tampinai.
Kita tunggu dia mengapar Tampinai. Sudah Tampinai, sudah merah dada Tampinai. Adeng. Hihihi. Merah dada Tampinai. Hehehe. Ya. Gandula lagi Tampinai. Mira di belakang. Nah. Ya. Hey. Mira titik Mira Tampinai. Oke Tampinai, sekarang sudah jam 9.40 Tampinai. Matahari pun sudah tinggi, cuaca belakang cahaya, matahari pun sudah semakin panas Tampinai. Jadi mau berinut pulang lah Tampinai, syukur juga lah ada juga tapau setikur. Banyak juga serindet yang melimpas di sini Tampinai, tapi itulah bila sudah cuaca panas dia tidak menginggap. Tadi ada mendung sedikit, ada inggap. Tapi apapun tetap bersyukur lah Tampinai. Oke lah Tampinai, salam hormat kepada sipu-sipu otai-otai yang saya hormati selalu. Tidak lupa juga kepada penonton-penonton yang sudah menonton video saya ini. Ribuan terima kasih saya ucapkan kepada Anda semua. Semoga saksi selalu bahagia selamanya. Salam satu hobi Tampinai. Kita jumpa di lain rancangan.